¿Tienes problemas cuando despertarse por la mañana? Estás siempre llegando tarde. Es importante que tú despiertes a tiempo para todas mañanas. ¿Cree usted que los despertadores son aburridos y estúpidos? Si esto así, que yo le aconsejo que compras un Moisha. Yo dudo que otros despertadores son mejores. Un Moisha es fuerte, tan tú siempre despertarás. Despierta. Despierta. Oh. Es muy pequeño, portil, y funciona para siempre. Go. El Moisha funciona con una radio también. Row, row, row your boat gently down the stream. Marie! Today's weather is going to be 80 degrees hot with a 95% chance of snow. Lo libera un aroma fresco a cada hora. Toot. Por si acaso no funciona, nos devolvemos todo su dinero. Yo recomiendo que tú compres un Moisha inmediatamente porque no hay muchos en stock. El Moisha solo cuesta $100 o 10 huérfanos. Llame ahora para recibir su Moisha rápidamente. Es necesario que tú uses un Moisha para mantenerse una vida feliz y sana.